Kas teie teate, kus asub Eestis puhta vee teemapark? Kui ei tea, siis on teist ette jõudnud ka Eestis õppivad vahetusõpilased, kes käisid sellega just tutvumas Lääne-Virumaal. Kümmekond Eestis õppivad vahetusõpilast külastasid Lääne-Virumaal Tammsalu vallas asuvad puhta vee teemaparki, et mõista paremini siinse looduskeskkonna omapära. Meie tahame näidata seda, et kui Ida-Viruma annab näiteks elektrik ja põlekivi tervele Eestile, siis Pandivere on see koht. Ja need inimestest sõltub ja nendest firmadest, kes siin töötavad, näiteks põllumeestest sõltub see, millise vee kvaliteediga joovad Tallinnas inimesed vett. Ja ka Lõuna-Eestis, sest põhjavesi on kõigil ühine. Kui nüüd piltlikult võtta, et kui siin maha pissida, siis kahe kuu pärast on see vesi Tallinnas. Tõesti, maapind puhastab selle ära. Noored said aimu ka sellest, kuidas saab päikese ja tuule abil energiat toota. Samuti nauditi ilusaid helisid teraapiaaias. Üheks aastaks siia õppima tulnud vahetusõpilased elavad Eesti peredes. Loodusprogrammi vabatahtliku sõnul oskavad mõned neist ka juba eesti keelt. Kaks tükki juba täitsa hästi räägivad, aga teised on, et noh, oleneb kas perevanemad või kuidas nendega mujal räägitakse. Kui ingliskeeles, siis on see, tuleb see eesti keel raskemini. Kui eesti keeles, siis tuleb see eesti keel palju kiiremini. Kas teie riigis on ka sellist metsa nagu meil siin? Jaa, aga ma mõtlen, siin on natukene veel nagu mets, veel loodus. Siin on, jah, on parem, ma mõtlen. Jah, on. Keegi ütles, siin on üks karu ka siin metsas. Ja või, karu. Saksamaa meie ei on karu. Tore päev lõppes meelteaias, kus roosi talveks valmis jäeti.